Kasus anak wan remaja nang mengalami gangguan jiwa akibat penggunaan gawai berlebihan berpotensi meningkat jika kada segera ditangani. Potensi anak-anak pengguna gadget ini semakin meningkat karena kuitannya banyak nang memberikan gadget kepada anak. Bubuhan kuitan pun dihimbau untuk membatasi penggunaan gadget wan hanya pada jam-jam tertentu. Kasus anak wan remaja nang mengalami gangguan jiwa akibat penggunaan gawai berlebihan berpotensi meningkat jika kada segera ditangani. Salah satu faktor penyebab perubahan perilaku anak ini datang dari gadget. Potensi anak-anak pengguna gadget ini semakin meningkat karena kuitannya banyak nang memberikan gadget kepada anak. Jika gadget dipakai berlebihan wan menjadi ketergantungan, bisa mengganggu jiwa anak tersebut. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV mengaku sangat prihatin wan menyesalkan adanya pelajar nang sampai kecanduan gadget ini karena menyebabkan stres wan terganggunya kestabilan secara mental. Bahkan ada anak nang keasikan bermain gadget, wayah diambil kuitannya mengamuk. Kecanduan nang kaya ini, ujar Ibnu Sina, tentunya sangat berbahaya bagi kejiwaan anak. Politisi PKS ini pun mengimbau kuitan anak agar kada melepaskan atau memberikan gadgetnya untuk mainan anaknya, apalagi nang berusia di bawah 5 tahun. Seharusnya anak seusia itu lebih banyak bergerak agar kada terkena obesitas. Mari Bapak Ibu, Ayah Bunda, apa, dampingi anak-anak kita untuk bijak bersosial media, untuk bijak memainkan gadget, dan mungkin tidak sepanjang hari. Ya, harus ada jam-jam tertentu. Ya, untuk kemudian kita ini kan sekarang mengambil instan, mengambil mudahnya saja. Ketika anak-anak nangis atau apa, kasih gadget, berhenti, ya kan? Padahal itu tidak menyelesaikan masalah. Kalau di sekolah, Pak, untuk himbauan? Nah, termasuk juga di sekolah. Di sekolah itu kenapa kemudian cukup ketat, misalnya tidak boleh anak-anak bawa handphone ke sekolah. Itu dalam rangka itu, jangan sampai nanti mereka kecanduan. Yang saya kira akan berbahaya bagi masa depan. Ibnu Sina pun mengimbau pada kuitan anak untuk membatasi penggunaan gadget wan hanya diperbolehkan pada jam-jam tertentu, karena bila sampai kecanduan akan berakibat pada masa depan si anak.